Total na 408,000 pesos na kantidad nin shabu ang nakumpiskar kan otoridad sa sarong pig technician na nadakop sa pigkasang buy-bust operation sa sitio Pamakiran, Barangay Ponong, Casiguran, Sorsogon, pasado alas 9:50 nin banggi ka nakaaging Biyernes. Binisto ang akusado na si Alvin Bringas Irusin, 36 anyos, single asin residente kan Barangay Kulambis, Casiguran, Sorsogon. Na-recover sa iya ang 5 heat-sealed plastic sachet na may laog nin white crystalline substance na pigtutubudang shabu na may gabat na 60 gramo, budel money, drug paraphernalia asin sarong motorsiklo. Malaking accomplishment to kasi yung 60 gram is sobrang laki na po nito kasi ilang ilang buhay pa nito ang masisira. Sa mga residente po na may nalalaman o may nababalitaan sa mga barangay po nila na may ganitong illegal na gawain, hindi po sila mag-atubili na magsumbong sa kapulisan kasi pag hindi ito na pagpatuloy itong itinatago, mas lalong lalala po ito. So yung maapektuhan din is yung mga kabataan. Naaresto ang suspect sa kusukan pinagsararong puwersa kan Casiguran MPS, PIDEA Sorsogon PPO, PIDEA Group Special Operation Unit 5 Team, asin kan First Police Mobile Force Company Sorsogon Provincial Office. Sa presente, nasa detention facility pa kan Casiguran Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9155 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar.